nas pablong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayru annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'an. So, karon mga tao magpupuasa, hambuk tao rasa manjri gatos in puasa nila hangtod sinang adlaw. Unain mga sila sulman fattara sa'iman, hisiyo in nakapabuka siya sinhambuk magpupuasa. Kung ni siya adlaw ni sa kagputag sa lukoson mo yung tao pabuka, bukong bihato. Sumun pag abot sin iftar, pag abot sin bubuka, amuin makapabuka ka, misan na kuman tubig, misan na kuman, ikon niya itong agunahan, paghajat siya, alta mataon. Bangkaw mabaya, tumaon din ang malibadat, tumisin ang tubig. Please, from the heart. Amuin, ano ba, ikhlas siya, hambuok, kabaso tubig, amuk jualan, ang mayan kau nakapabuka. So managgo na yadto siya karayawan. Sabab in piya buka mo yadto, in pahala niya, aun kau pahala biya sin pahala sin tao piya buka mo,